Hai, selamat betemu sereta selamat malam bala madik. Aram meh kitai neruska tampung jerita kitai ba tusun ke 19. Sebedau aku neruska jerita kitai, barang sapa ke bisi sangkai ba ruai tu tang bedau subscribe, tekan meh butang subscribe pia mega anang enda ingat nekan butang like. Komen sereta share video tanda kita rindu ke jerita ke debai pansut ke ruai. Pia mega kita tau nekan butai luching sema ku bisi mansut ke jerita ba sebarang maya kita enda tinggal jerita ari ruai tu. Aram meh kitai sama-sama meda video intro ari ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadika lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Ku meri tabi basa nyadi aku datai baru deka ngerendutka kitai leman macham jerita pansut ke ruai kitai ngambika bisi nyadika aya mata Pemerindang puang ba tangkai ati keruan lintan asi wai madik. Uji utai bukai aku nadai wai deka dipedua enggau kita ti bisi bekechama ba sebelah ruai. Malang ngerembang sebun lalu nyingkang nitihka tunga kuing munyi auh nyawa orang indu ti ngangauka iya. Makin lama makin lenyau-selenyau sebun ti nekul pandang mata iya nya tadi. Nya tegepang ati Malang lebuh tepeda ke bisi siko indu. Benung rindang ba ayun ba baruh pun surai sambil nyadaka sura nyawa ti chukup manah. Kulit iya burak, buk panjai merundai sereta kuyu pepelu baka teluk manuk mansau. Nya begetar asai tungkul atau Malang lebuh tepeda ke indu ngemajik nya. Udah datai nuan Malang? Siang malam aku nganti penatai nuan. Nya baka burung tunggu ti nyabakka bulan meh tudah diri ngelama tu. Pia ku indu nya ngepunka jaku. Peda tak manis tuchun dibantai ba mua bajik iya nya. Malang nyau kakang-kakang deka mansang semak tauka enda. Ati iya, udah ngadang indu nya sigi ukai mensia. Nadai mensia kelebih agi orang indu ngemajik gamal tau tak bisi ba puak kampung kediri-diri baka nya. Anang takut. Aku nadai ati jai. Aku meh endo bungai kenunsung pengibun ai wong mua ke ulu ari rumah panjai kita. Aku tu mega udah nulung nganjung apai nuan tuai rumah ujih pulai ke rumah panjai kita ba Tinting Tebiang. Am kitu duduk nyendik aku. Pia ku indu bajik nya ngepaika jari ngasuh Malang mansang ngagai iya. Berasai lantang ati Malang lebuh ninga utai ke dipadah endu Bungai Kenunsung. Badu iya tusah ati betatika pengelikun apai iya ti lenyau nadai temu penunga. Enggau ti ti gaga, Malang lalu belubah-lubah nyingkang nuju ngagai endu Bungai Kenunsung ti udah ngenudukka diri atas batu besai nisi ayun iya. Lebuh ti udah duduk besendi dia deh ati Malang nyau enggai badu begetar. Lama iya belum mati ke mua endu Bungai Kenunsung. Nyau rindang baru meh tudah Malang ngayam pemajik gamal indu dara. Terima kasih wai udah nganjung apai aku pulai. Pemanah nuan semina Petara aja ulih malas. Ko Malang nguji merani kediri ngerandau endu Bungai Kenunsung. Seduai iya lalu besabung perening. Aku semina malas pemanah apai nuan aja wai. Enti enda ketegal iya, lama kami sebilik nyau punas lesi magang, ku endu Bungai Kenunsung nimba Malang. Sekali agi tuju meh ti pemadu manis tebantai ba mua bajik iya. Ke bendar iya, rumah panjai kami ba Tinting Tebiang benung dituntung penusah pemarai. Semua utai. Enda bejurut ari kami serumah ti bisi parai. Ngasuh ati balat alit nadai tak nyengala endar kebuah pemarai sida. Dipun ke enggau pemarai ibu Senia. Ditangkan ke enggau Lajeng. Udah nya serita enggau laki iya Guma. Bangkai niang Guma temu telesap ari dalam sapat. Nadai temu nyentuk ke diatu meh, pia ko Malang bejerita. Peda tak ngenung enda lama iya baka ke orang ti benung tusah ati. Wai, aku semina ulih madah semua utai ti nyadi ketegal ti mensia ti balat kepapas sereta nyimpan dendam. Dendam lama ti udah nyerarai lalu mungkar orang bukai. Semina nuan aja ulih mutarka semua penusah ti nuntung rumah panjai kita. Pia ko endo Bungai Kenunsung. Iya pun lalu angkat ari penuduk lalu nyingkang nuju ayun nya tadi. Iya pun lalu berayun baru sambil tuchum merening malang ti semina pepelik aja ngemata ke iya. Enda aku mereti utai ko nuan wai. Ulih nuan madah ka aku enggau nyemetak agi, pia ko Malang. Iya pelalu angkat ngenyemek kediri ngagai endu Bungai Kenunsung. Ulih dulu nuan. Dani agi. Tu semina mimpi nuan aja. Anang irau. Enda lama agi nuan deka tetemu ke semua saut ngagai tanya nuan empu. Pia ku timbal endu Bungai Kenunsung lalu ngelesap kediri ninggal ke Malang ti benung tebelenga lilih. Pemati sigi enda alah dikerari, pemarai sigi enda ulih dikenggai. Penulih mega enda ulih diseliah enti nyema but nyau udah tebantai. Laban tiap ulih ti jai sigi bulih balas ari Petara. Dum. Dum angkat. Nyau ensugau meh malang angkat lebuh ngasai ke tubuh diri ti balat digusek. Belubah iya nguji menchelak ke mata. Berasai lantang dalam ati malang lebuh tepeda ke mua apai seduai indai iya benung tuchum nisi iya. Apai, indai, Malang lalu merap pemerap meh tubuh indai enggau apai iya. Enda berasai ai mata gaga iya labuh naya. Sangka aku tak badu aku betemu enggau seduai apai indai, ku Malang nyusu sikuk iya nyabak dalam berap indai nya tadi. Enda nyalih baka ulah nembiak mit ti apin tulihka runding. Indai Malang tuchum sambil murus buk anak bujang iya enggau penuh penyiru. Pia mega Tuan Rumah Ujih semina nengkilun ke enggau tuchum ari tisi sambil ke ngulung insap enggau rukuk apung. Dipeda nyau kepul asap insap pansut ari lubang idung enggau lubang nyawa iya. Apai, indai, aku suah bemimpi. Bemimpi ke seduai apai pulai ke Batang Mandai ninggal ke aku kediri-diri. Nasib semua nya semina mimpi. Enti amat nyadi, amat tan naka iya meh pemuing idup aku nadai seduai. Kada ka aku nemu ngidup kediri enti seduai nadai. Pemalang sambil bejaku sesirut lalu ngerekuhka lengan indai. Ba rumah Ujih enggau bini iya semina ngemataka aja anak bujang seduai iya enggau tuchum ti enda nemu pungkang dibantai ba mua. Enda nemu baka ni deka nima rintai serebana tudah Malang. Ngai badu-badu meh Malang tu mantaika pengaga ati sereta gauk ke apai enggau indai iya. Enda nyalih nya baka ke lama udah enda betemu. Enda nemu nama kebuah maya nya ati Malang tau berasai ngenyit sinu silu-ilu. Mua apai enggau indai iya diperening iya besilih ganti. Chukup tampak bebendang sereta chiru gaya mua apai enggau indai iya dipeda Malang maya nya. Anak, ingat, anang sesekali nuan nyimpan dendam. Enti nyema bisi orang dulu mungkal menyati nuan. Ingat nya. Dendam tu mayuh penanggul sereta pengerugi ngagai nuan diri empu. Anang enggai meri pengampun enti nyema orang bisi ngaga penyalah enggau nuan. Baruh kati nuan meri pengampun. Enggau naka alah meh nuan suruk diri enti nyema pegela lusa pengidup nuan nyau bebalik nyamai. Ingat nya anak. Kembuan meh ati ti tuchi beresi. Ulah kitai datai ari ati. Pia mega, pengelantang pengidup kitai semua nya bepanggai ba ati kitai empu. Nyau nyau panjai tang tangkil jaku tangkan ari tu rumah ujih ngagai anak iya Malang. Malang enda nyaut seleka jaku, iya semina nangkun ke pala aja. Malang lalu besemaya dalam ati diri deka nurut ke semua jaku tangkan ari apai enggau indai iya. Pengelantang datai ari dalam diri empu, pia ku anak ati Malang betelai. Balik iya ngagai indai iya ti benung kisuk nanggalka asi enggau ai ba dapur. Nyinuk meh tudah tuai bepanduk ke utai empa dikena sida menyanak ngintu diri ngalih hari nya. Apai, indai, nama seduai tak nyelai peda aku? Enda baka selama, ku Telai Malang dalam ati. Tang enggai badu-badu meh tudah Malang belum ati ke mua apai enggau indai iya. Ari punjung pala nyentuk ke ngagai ujung jari kaki. Dum, Menua apai nuan ka ngabas umai kita kitai enda lama. Ngalih ke lemai legi kenuai pulai baru, ku indai iya madah ke Malang ngelebus sida sebilik matah ke lengan. Lalu nyengkau uyut ti dikait nisi dapur tu deh indai tu tadi. Tanggui purun lalu ditangkup batang pala. Pia mega apai iya, Tuan Rumah Ujih, lalu beguai nangkin duku penebas. Baju lengan panjai pen lalu dirasuk. Malang semina beratika aja ulih apai seduai indai iya ti besikap deka nurun ngabas umai. Malang lalu gelegensai angkat deka enggau ngabas umai. Tang ditagang apai iya. Dum, nuan diau di rumah aja sehari tu. Enda ibuh mindah. Laban legi bisi pengawa besai deka diintu kitai serumah. Nangika kitai sebilik nadai orang ari. Nuan indai nuan pegi enda lama udah ngabas ngabas umai legi. Nuan iya pulai baru pia ku Tuan Rumah Ujih. Tandan bau anak bujang iya lalu ditempap. Malang semina nangkun kepala. Enda nyaut seleka jaku sambil ngemataka apai enggau indai iya nurun nengah tangga tanjung ujung bilik. Maya nya mata panas udah tinggi mancha atas pala. Malang tama ke dapur baru pengudah batang tubuh apai enggau indai iya udah nadai dipeda mata agi. Malang lalu mulai kediri baru ngagai peninduk iya. Enda nemu nama kebuah maya nya pala iya tak ngenyit berasai berat nyau tetengut. Pia mega mata iya nyau berasai berat seberat asai ke bisi ditating ngena utai. Nyau besai perangap mulut iya bai ke nguat. Uma enda ga leka mata tu. Baru tadi ke dani. Tu nyau ka lelap baru. Amat te naka-naka ko ku. Pia ko Malang mutap kediri. Malang pun lalu nyerebah ke tubuh ba peninduk iya. Lebuh peda mata iya nyau rapas, dia deh Malang asai ke bisi meda ayas Ibu Senia benung dedunga nisi iya ke gali sambil tuchum ngagai iya. Mua Ibu Senia chukup bajik dipeda nyau baka ke agi dara bungas. Malang nemu iya benung betunga mua enggau semengat Ibu Senia. Dum, ingat, bejimat begulai enggau orang. Enda semua sida rindu ke nuan, kelebih agi apai nuan. Mayuh agi besilam mua mata meda kita sebilik. Siti agi dum, pemarai aku. Anang enda dibalas laban pemarai aku ketegal deka negi sereta ngeringka apai nuan. Ingat nya anak. Pia ku dinga Malang maya munyi sangap nyawa Ibu Senia ti baka nelai pending iya. Nyu nyerenggat meh bulu pegu Malang lebuh ngasai ke bisi kesuh angin ngerindas pending iya maya nya. Ibu Senia lalu nadai dipeda agi senera iya udah ngelesap kediri. Iya tebelenga sereta ngenung enda lama Malang belum ati ke jaku ti didinga iya nya tadi. Ati iya baka ke ulih nyagam nama reti semua leka jaku ti pansut ari mulut senera Ibu Senia nya. Tang meh, bai mata kelalu balat deka pejam. Enda berasai, Malang pun lalu anyut tama ke dalam dunya mimpi. Ati ti kepapas semina mulai ke penusah ngagai diri empu. Dendam ti udah nyerarai baka api ti makai resam nadai ulih diau ari ati. Semina ngasuh nuan ais litan ba dalam. Pemuas ngenat dia deh iya pen lalu mupuk ngatur tiap perambu ati iya enggau penuh bati ati nangika ditemu orang bukai. Semina bebalas enggau pemarai aja ulih ngasuh ati iya puas sepuas-puas iya. Iya lalu beguai-guai tama ke bilik tuai rumah, nyimpan pengaruh ti pemadu bisa ba pemakai sida sebilik. Lebuh orang bukai benung ilap nang adang, benung chapuh gagaka pemulai tuai rumah ujih, ati iya. Nyau kakang-kakang lebuh tepeda ke Malang ti benung lina ba bilik dapur. Deka mansang tauka enda tang ati iya apin tepantup sagi tu rumah Ujih agi bedau idup. Parai dei Ujih nitih ke senia. Pia ku iya ketawa engkakah sambil jari beguai-guai nepu pengaruh dalam pemakai sida tuai rumah Ujih sebilik. Pengudah nembuka pengawa ti lama udah diperambu iya ngelama tu, iya pen lalu beguai-guai pansut ke ruai baru. Ati iya chukup nangika Malang meda pengawa iya nya tadi. Tang, ati iya berasai nyamai mimit lebuh tepedaka Malang ti agi meruan jenak tinduk sambil bekuruh ba bilik dapur sida. Mua Malang diperatika enggau silik ketegal pengindu ti buta, pengerindu ti berumban baban Malang ada ke dunya. Parai meh kita sebilik ujih nadai agi peturun sial di nyikut ke dunya. Pia ku iya ketawa sambil mampul mulut. Iya lalu tuchum puas laban dendam iya ulih tebalas enda lama agi. Semina nganti maya aja endur juluk ati iya ti ngeledis nya nyadi nyata. Lebuh ti mansa pintu pangking tu rumah Ujih enggau bini iya, dia deh singkang kaki iya lalu teketu. Sekali malik dalam pemetang. Asai ke meda sendera Ibu Senia benung dedegi dalam pangking sambil ngemataka iya. Bendar iya engkesap ke mata. Ngicha ke utai ke dipeda nya tadi ukai utai ti nyata. Kini dek deka rari. Tu aku datai deka narit seput dek. Pia ku senera Ibu Senia nguji deka ngagai iya. Tang, nasib iya chukup manah laban endang sigi orang ti sikal. Iya pun lalu beguai-guai ngerarika diri pansut ke ruai lalu duduk nyelepak bala ti benung begauka pemulai Tuai Rumah Ujih. Nyau seseput iya lebuh ngenudukka diri ba ruai. Tak enggau naka alih iya ngelamun pengerawan dalam ati maya nya. Enggau naka alih iya mantaika tuchum ti pelesu ngicha kena berupai. Enda lama agi, mansau meh pengaruh ke dempa kita sebilik ngelama tu ujih. Enda sabar asai ati deka meda gintir nuan disabakka bala mayuh ba ruai. Ngemenda nya iya tuchum ketawa dalam ati sambil mantaika tuchum nyemila. Tuchum puas ati laban dendam iya ngelama tu enda lama da agi deka tebalas. Makin panjai tuchum iya lebuh meda tu rumah ujih laki mini benung tebatuk sereta murus pemurus dada. Iya nemu pengaruh ti diberi iya ngelama tu udah mansau ba dalam tubuh melaki bini nya. Asai ke deka manjung betempap dada iya lebuh nemu enda lama agi dendam dalam ati iya ngelama tu deka bebalas. Lebuh ti ninuk ngansau tu rumah ujih enggau inai malang ari sukut dinding. Enda mukai-mukai, sekali agi anak mata iya lalu tepeda ke senera Ibu Senia lalu besabung perening enggau senera nya. Iya melut mata senera Ibu Senia merening tajam ngagai iya. Leka mata nya mirah mansau. Perening mata ti berupai enggau api pemenchi. Beguai iya ngerarika perening anak mata iya ke bukai. Tang iya tuchum puas. Puas ati laban dalam timpuh berapa sikin da agi enda dendam ti lama udah belitan dalam ati deka tebalas. Nyu tebamba malang dani lebuh ngasaika pending nyu berasai tebal diketup kerengit. Bilik sida iya nyau petang tegayam enda ditungkun ke kelita. Nyau gegama meh malang angkat ngiga ke machis. Maya nya, sekayu rumah panjai udah nadai didinga chapuh ba ruai sepengudah tungkun api ke penudi niang bakih iya Lajang. Pia mega ulit niang Ibu Senia, niang Serita enggau niang Guma ti deka diketas sereta. Malam nya semina didinga munyi indu utai malam nyapuh ke malam ti sengian. Lebuh ti nyingkang enda mukai-mukai kaki Malang lalu tesipak ke utai. Nyau engkunduk meh tudah Malang deka ngama utai ti kena sipak kaki nya tadi. Eh nama enda meh utai tu. Pia ke Malang bejaku kediri. Sambil jari iya enda ngetu gegama dalam pemetang. Sepek Malang utai ti digama iya nya tak berasai chelap. Ati Malang lalu belabuh ke ketap sereta enda nyamai. Pemuas ke gegama sebelah bilik sida Malang lalu tetemu ke lampu pichit ti dengkah ba pek dinding. Beguai Malang ngidup ke lampu pichit ba jari iya lalu nyingkang ke kaki iya dituju ke ngagai bilik dapur. Enda nemu nama kebuah ati iya tak enggai badu-badu ke ketap maya nya. Datai ba dapur, asai ke dipandamka nya dada Malang lebuh tepeda ke tukuh tubuh apai enggau indai iya benung ke garing atas gelega dapur enggau lubang nyawa ti bepupok. Sereta leka mata nyau ngelanit ke atas. Malang lalu ngusak pengusak betubuh apai enggau indai iya enggau sesabak. Chukup anchur ati iya. Maya nya meda nasib ti balat ninggang apai enggau indai iya ti lesi enda tepadah ke seput diri. Apai, indai, angkat seduai anang beduan aku. Pia ku munyi leka sabak Malang mechah kesengian ba malam hari. Asai kena pechaya Malang meda apai enggau indai iya ti udah enda enseput agi. Apai, indai, ku Malang nyerauh sambil merap tubuh apai enggau indai iya besilih ganti. Indai Jawing ba sepiak bilik nyau tedani lebuh tedinga baka ke bisi auh nyawa orang rerauh nyabak. Bendar tu deh tuai belum mati. Nama nya tau baka munyi dua malang enti enda saleh didinga pending. Pia ku iya bejaku kediri. Palik iya ngagai apai Jawing ti benung jenak tinduk sambil bekuruh. Indai Jawing lalu nyilak ke kibung sereta pansut ari pangking tekala nya. Dedegi iya ba mua pintu pangking deka ngamat utai ti didinga pending inya tadi. Malam ti chukup sengian ngemuntangka iya ninga bunyi sabak ti datai ari bilik tu rumah. Laban ke berimbai bilik, nya kebuah indah Jawing ulih ninga enggau chukup silik. Ndai. Amat munyi nyabek sabek dum maling nya. Nama enda meh agi utai ti ngachau bechira sebilik. Pia ku Indai Jawing bejaku kediri pengudah nemu munyi sabek nya tadi munyi sabek maling. Nyau beguai-guai ga tudah Indai Jawing tama ke kibung lalu ngerak laki iya. Tubuh Apai Jawing digusek penapat ngicha ke siku nya tedani. Wai, Dani, aram tu ngeseh tu rumah. Jampat, ku Indai Jawing sambil narit lengan laki iya Apai Jawing. Nyau pepelek meh mata Apai Jawing digerak maya nya jam. Lampu pichit ke nisi iya ke gali lalu dijingkau. Seduai melaki bini pun lalu sereta angkat pansut ari pangking. Jang, aram ngesih asal tu rumah. Dinga nuan munyi sabek dua malang. Tak lain nal. Angkat agi. Pia ku indai Jawing ngerak Jawing ari mua pintu pangking. Laban ke sigi bujar regas endang enti lama Jawing belalu entudi apai enggau indai iya pansut ngesih sida malang sebilik. Datai ba mua pintu bilik sida Malang, Apai Jawing pun lalu beguai-guai nelengak ke pintu. Seninjik endar ga maya nya, pintu bilik sida Malang enda ditambit ari dalam. Dia deh nyau berumban-rumban apai enggau indai Jawing tama. Jawing enda tama tekala nya lebuh mata iya baka ke bisi meda sendera orang benung dedegi ba tengah ruai niang Ibu Senia. Semina takih dua pintu aja meh ari bilik sida Malang mua ari mua kili. Bilik sida Jawing tu tadi tunga mua ke ulu. Sapa meh bangat berani pansut kediri diri maya tu jam. Iga ga dedegi ba ruai nia Ibu Senia. Tang ngaga diri empu berani. Pia ku Jawing bejaku kediri. Iya lalu nengau utai ti disangka ke iya sida serumah nya tadi. Lebuh pancha ari api pichit Jawing nengau utai nya, dia deh ati Jawing asai ke deka tingkil lebuh tepeda ke antu buk panjai merundai mata nyu mirah mansau. Nyau pijal ka mata iya kena tengau lampu pichit Jawing. Nyau lemi meh asai pala patung Jawing maya nya deka ngelari kediri tang enggai nyadi. Tubuh iya asai ke diperekuh utai deka nyerauh tang rang iya asai ke dikanchin. Semina mata tudah aja ke pepeli meda utai nya terebai belubah nuju ngagai iya ke benung dedegi ba mua pintu bilik besai sida indai Malang. Nyau nerusua peluh iya pansut ari kening. Seput asai ke serekat nya nyadi disintak. Jang, iya lapa nuan dedegi ba mua pintu dia. Tama jampat, ku apai iya nempa tanda bau jawing. Baru tudah jawing tu ulih engkebut. Alit ati apai iya meda Jawing nyu perlu terusul. Mua Jawing berupai puchat dipeda mata. Nama pajuh nuan nyu perlu terusul? Baka ke deh kena gagai sebayan, pia ku apai Jawing nenging. Jawing enda nyaut seleka jaku, beguai tama ke bilik sida Malang lalu nikup ke pintu. Lebuh tedinga ke bunyi sabak Malang enggau indai iya, ati iya udah ulih melaba bisi utai enda madah manah udah nyadi ninggang sida iya sebilik sida Malang sebilik. Kira ke dilengka ka aku naka tu dulu video kitai ke serak tu. Anang ngirau kita wai madik laban aku sigi deka datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya sagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Enti leka jaku aku bisi enda engkeman didinga minta ampun ku wai madik laban penemu aku agi keru baka pekau selur rebung baka purang merekah ujung. Betemu baru kitai ba video ti ka datai nya aja ari aku ari Ruai Kumang Channel. Selamat malam. Bye bye.